algama. See on meie kolmas rahvusvaheline praktika õpituba. Seekord keskendume Slovakkia kogemusele. Mõnedele ma eelmises sessiooni algus juba ütlesin, et me tõesti seekord otsisime neid näiteid ja neid riike, kellega meil ei ole väga palju kokkupuuteid olnud. Nii et kuigi juurakaimusvõrgustikus ja Eurese võrgustikus ja meil on koostööpartnerid igati olemas, aga selline praktiline praktikate vahetamine, et seda ma ei saaks öelda, et Slovakkia oleks olnud. Ja Slovakkia ei ole ka akadeemias, et kui me oleme iga aastaselt teinud nädalasi, karjärispetsidele nädalasi akadeemia õpirändeid, siis Slovakkia, welcome on board. Et ma loodan, et varsti liitute. Aga täna on mul väga suur au tutvustada Barbarat ja Paavolit, kes on Slovakkias tipptaseme tegijad. Nad on võitnud väga suure oma rahvusliku auhinna saanud just selle meetodiga, mida nad kohe hakkavad tutvustama. Nendel on ka Henrietta. Nad tegelikult on kolmekesi ette valmistunud, nii et Henrietta paraku on välismaal ise liikumas ja ei saanud täna siin olla, aga ta jälgib meid üle veebi, nii et Henrietta, lehvitame sulle. Nüüd me alustame. Ja Paavol ja Barbara siis on selle meetodi selgeks õppinud ja on tunnustatud mentorid Lifeology programmile. Aga detaile räägivad nad siis juba ise. Ja süsteem on meil sama. Tunnike me veedame sellele praktikale. Ja viimased 20 minutit võtab jällegi Anna üle ja me kutsume kõiki üles mõtestama, mida me kuulsime, mis on Eesti jaoks oluline, mida võiksid õppida ja kuidas seda edaspidi kasutada. Aitäh! Thank you so much, Margit. Aitäh! Tere kõikidele! Ma nautisin lõunat, loodan, et teie ka. Kui ma nägin, et selline lõuna võimalus on, siis ma mõtlesin, kas me ikka piisavalt sööme. Kuid kuna me jätkame siiski töötoaga, siis on väga hea, et lõuna ei olnud väga raske. Me saame ikkagi siin töötada ja hingata. Üks asi, mida Margit ütles, et siis Lifeology on meie riigis tuntust kogunud ja ka televisioonis, teleuudistes, kõikides neljas suuremas kanalis on meid näha ja on ka artiklites kajastatud suuremates ajalehtedes ja ajakirjades. Ja nii edakus on, kes on selle meetodi raja ja 5-6 aastat tagasi karjääri juhendamise töös ja oma karjääris. Tal on juba 20 aastat kogemust nõustaja ja koolitajana. Ja ta on professionaal haridusprogrammide koostamisel ja teda kutsuti ka TEDxisse esinema. Väga suure hulga inimeste ette esinema. Ja Lifeology oligi see teema, mida seal tutvustas. Ja palun vaatame koos esimest videot. See on... Tere, osalejad! Hüppetundmatusse Tallinnas. Ma kahjuks ei saa olla teiega Tallinnas, aga ma loodan, et olete leinud väga palju huvitavaid lugusid eile ja täna. Aga räägime praegu sellest, kuidas Lifeology tekis ja miks me sellega tegeleme. Kujutage ette maailma, kus koolid õpetavad seda, kuidas olla vanemad. Koolid õpetavad ka seda, kuidas olla õnnelikult abielus. Koolid õpetavad, kuidas teenida raha. Ja kuidas elada tervislikult, füüsiliselt, vaimselt, hingeliselt. Aga mul on teile nüüd häid uudiseid. Lifeology selle taga on üks lugu. Kuidas ta sündis? Mul oli üks selline hetk, ma täpselt mäletan seda hetke, kui mu
tütar oli 15-aastane aastal 2014 ja ta tuli koolist koju ja ütles, et emme, täna hommikul üks pois hüppas rongi alla ja sai hukka. Kellelgi ei olnud ettekujutust, miks ta seda tegi, kuna ta ei jätnud maha endast kirja ega midagi. Ta oli hea õpilane, tal oli palju sõpru. Ja mina mõtlesin, et lapsevanemana, mida mina saaksin teha, kui ma peaksin matma oma last, mulle ei ole mingisugust ettekujutust, mis sellel emal peas keerles. Võibolla oli see täiskasvanu seisukohast tühine asi ja sellel hetkel ma otsustasin, ma ei teadnud küll kuidas, aga ma otsustasin, et ma teen kõik selleks, et teismelistel oleks koolis keegi, kes aitaks neid raskes olukorras. Aga kas te teate, et viimaste teaduslike uuringute põhjal siis noorte enesetapud on tõusnud 5000 korda võrreldes eelmise sajandega. Me oleme jõukamad, meie heaol on suurenenud, kuid me saame depressiooni vastast ravi, aga need ravimed ei ole kirjutatud välja vähi vastu, vaid depressiooni vastu meie hing on haige, meie vaim on haige. Ja enesetapu määr on suurenud. 5000 inimest on rohkem 15 aasta jooksul endalt elu võtnud. Ja noorte suitsiidide arvukus on sivilisatsiooni märk ja see ei ole hea. Ma tahaksin, et nautiksite meie programmi, kuna see on loodud rõõmsatele kogemustele ehitatud ja teil ei pea tekima tunnet, et te just õpite midagi, te kogete ja võtate selle koju kaasa ja võite seda järele proovida oma elus. Minu kolleeg Pavol ja Barbara tutvustavad seda programmi ja annangi nendele nüüd sõna. Suur tänu. Me teame, et jah, me teadsime, et video tuleb, aga aitäh nii edale selle sissejuhutuse eest ja see, aga Tarno, miks sina oled selles programmis? See oli paar aastat tagasi, aga ma mäletan seda päeva täpselt, kui ma olin Riedaga ja õppisin lefoloogiast, eluloogiast ja olin koos oma isaga, kuna tema tundis on riietad. Ja nüüd see Lifeology, see on tõesti mingisugune huvitav programm. Nad teevad seda ja seda. Et võibolla sina tahaksid selga liituda, aga ma olin toona umbes 20-aastane. Ja mõtlesin, et sa oled ulpeast, et ma olen nii noor. Ma olen veel värskelt koolist tulnud. Aga ma läksin ühe väiksel laua juurde, seal oli palju ja Henrietta kirglikult selgitas, mida see programm tähendab. Ja siis me mõtlesin, et hakkasime rääkima. Ja siis oli veel ka palju arutelisi, kuidas ma saaksin programmiga liituda, sest ma armusin sellesse programmi kohe esimesest pilgust. Ja siis ma kavatsesin käia koolides ja vaadata, kuidas see programm toimib ja hakkasin tõesti huvi tundma selle asja vastu. Ja sain ka mentoriks, tegin vastava sertifikaadi ära ja siis ka mõtlesin, ma olin kuulnud noortelt palju lugusid, noorematelt kui mina, aga sain aru, et nemad maadlevad samade asjadega nagu minagi kunagi, pere, sõbrad, tervis ja ma mõtlesin tõesti,
minul oli ka koolis probleeme emaga, sõprade, perega olid probleemid. Ja see tõttu ma olengi liitunud lifeologiaga. Sest mulle ei olnud toona kedagi sellis, kellega ma oleks saanud rääkida, arutada probleeme. Ma ei saanud vanematega rääkida, sest ma arvasin, et nemad nii, nii ei usu, et mul mingisugused probleemid on. Ja siis ma mõtlesin, et mulle ei olnud sellist inimest, siis ma tahan ise saada selliseks inimesest, kes saab teisi aidata. Ja mulle tõesti hakkas see meeldima, ma naudin seda programmi. Ja niimoodi see muutus minu eluks. Kuidas sinu läks omal ajal? Minu lugu on enam-vähem mõned aastat tagasi ma kukkusin kokku. Ma lihtsalt lakkasin funktsioneerimast. Kukkusin, kaotasin teaduse ja 15 tundi hiljem sain meelemärgusele ja siis käisin arstide vahet 8 kuud. Keegi ei suutnud öelda, mis minuga lahti on. Ja siis sain ühe hepatoloogi juurde. Ehk siis maksa haiguste arsti juurde ja siis diagnoositi mul üks geneetiline häire, haigus. Ja noor mees, sa peaksid oma elu peale mõtlema, mida see on, mida sa tahad saavutada või mida sa tahad kogeda, ütles see arsti. Ja mida sa tahad teha selle aega, mis sulle alles on jäänud. Sest et 8 kuud tagasi see, mis juhtus, see võib juhtuda uuesti ilma igasuguse hoiatuseta. Ja selle tõttu 5 aastat tagasi mul oli jälle selline tunne, et midagi on viltu. Ma töötasin ühes korporatsioonis, tegin 9-5 tööd, mis ei rahuldanud mind. Ja hästi maksti, kõik oli tore, suurepärane firma oli, aga sellest ei piisanud kuidagi. See kuidagi ei mahtunud mulle pähe. Ja järgmisel päeval ma otsustasin lahkuda. Ma ei tea, kuidas, aga kõik need viimased 8 aastat haridus hakkas tulema minu ellu erinevate projektide kaudu. Ja ütlesin ise endale, et hästi, nüüd võibolla on aeg defineerida oma elu eesmärk. Ja kuidagi haridus on üks osa sellest. Ja nüüd ma ütlen ühe lausega, minu elu eesmärk on aidata teistel saavutada oma hariduslike unistusi. Ja sellest see lifeologia räägibki, kuidas noored inimesed, enamasti noored, saaksid täita oma unistusi läbi hariduse, läbi nõustamise, läbi toe. Nii et ma küsite, kas sa saaksid tulla mentoriks? Ja sama võin küsida teilt või üks kõikelelt kogu maailmas. Kas teil on olnud selline kogemus, et te olite teismeline? Kõik on olnud teismelised. Te olete kõigest sellest läbi tulnud, nii nagu kõik noored inimesed. Esimene armastus, esimesed sõbrad, esimene suudlus ja võibolla siis ka uus töö. Ja sellest kõigest see programm ka räägib ja ma usun, et igaüks suudab teisi aidata, igaüks võib teisi õpetada kuidagi või vähemasti anda nõu, mida teine inimene võiks raskes olukorras peale hakata. Aga selle programmi üks oluline moment on see, et tänu nendele oskustele, millest me siin varem rääkisime ja meil oli ka eile väga palju arutelusessioone ja üks neid oskusi on see, et maailma majandusfoorumil defineeriti ja näitan teile küll ka ühe video, mis on need põhilised asjad praegusel ajastul praeguses ühiskonnas. Vaatame videot. 10 oskust, mis on vajalik, et tunneksime ennast hästi. Kognitiivne painlikus, läbirääkimine, teenusel orienteeritus, otsustusvõime, emotsionaalne intelligentsus, koordineerimine teistega, inimeste haldamine, juhtimine, loovus, kriitiline mõtlemine, kompleksne probleemi lahendamine ja seda räägiti siis Maailma Majandusfoorumil. Suur tänu! Need on need 10 oskust, mis on nii olulised tänapäeva elus ja ka tulevikus. Ja see programm põhineb samuti nendel oskustele ja läbi hariduse, läbi tundide, õppetundide me õpetame neid oskusi õpilastele.
Ja enne kui me sellega peale hakkame, siis me tavaliselt teeme kindlaks, et nad suudavad keskenduda ja et neil on ajus piisavalt verd, mitte ainult kõhus palju toitu pärast lõunat. Et see testi toimib ja see teadmine kohale jõuab. Ja seda me teeme ka noorukitega ja teeme selle läbi ka praegu. Lõuna ei olnud küll väga raske, aga võibolla kõht annab meile märku, et äkki tuleb natuke energiat kulutada, nii et palun tõuske. Me natukene nagu räägime ja kujutage nüüd ette, et olete selline kiirus, võidusõit ja hobusega seljas. Ja me seisame kõik nagu ühes reas, kõik pikk staadion või mingisugune võidurada. Kõik oleme ühel startipositsioonil. Aga enne seda veel on ka mingisugused takistused, mida me võibolla kogeme selle võidu jooksu ajal. Kõigepealt on selline algus ja siis on mõned takistused ja me peame hüppama. Ja kui ma ütlen, et pöörake vasakule, siis ma ütlen pöörake paremale ja siis on tribüünid. Ja siis tribüünid, et kostub oo. Või on naisi palju pealt vaatavate hulgas, kes ütlevad, vau, või tehakse ka meediade pilte palju, klõpsutatakse. Nii et kappame võidu. Ma ütlen teile need märksõnad ja teed et järgi. Nüüd alustame. Vasakule. Jälle takistus. Paremule. Siis on tribüün, siis me teeme pilte. Ja jällegi pööre vasakule. Kiiremini, kiiremini. Ja siis on meeste tribüün. Ja jällegi pööre vasakule paremana. Nüüd on naiste tribüün. Nüüd hakkame finishi joonani jõudma. Kogume kiirust. Aitäh! See tundub lõbus, aga me alati püüame selgitada noortele, milleks selline tegevus hea on. Ja see tegevus on hea just tähelepanu keskendamiseks sellepärast, et me peame mõtlema, kuidas me liigutame ennast. Ja te tunnete võibolla natukene rohkem energiat. Ja energiat tuleb sellest. Olengi ennast hingetuks juba kapanud. Ja hinga rahulikult. Kas see tundub mänguline? Aga alati ei ole kõik ju mäng. Selleks, et õpetada midagi, peavad olema ka reeglid. Ja mida me teeme? Meil on põhimõtteliselt reeglid olemas. Üks nendest on see, mis juhtub, mis toimub Vegases, jääb Vegasesse. Eks siis me tekitame turvalise keskkonna. Kui me midagi tööl teeme, siis õpilased peavad seda jagama. Asjad, mida nad ei jagama vanematega, ei jaga õpetajatega või sõpradega. Aga nad peavad ennast tundma turvaliselt. Ja järgmine moment reeglides. Selleks, et midagi õppida, me peame olema fokuseerunud 100% sellele, mida me praegusel momentil teeme. See aitab õpi tõhususele kaasa. Ja järgmine, mis on ka väga oluline noorte jaoks, meie täiskasunutena kipume liiga palju hinnanguid andma ja teismelised nad hindavad üksteist väga karmilt. Meie aga püüame sellest hoiduda, me kuulame ja austame üksteist. Ma kuulan seda inimest ja ma loodan, et nemad kuulavad mind ka. Ja õppida, näitame üles austust.
see aitab ka perekonnaelus, austus õpetajate vastu, austus vanemate vastu, võimukandjate vastu, õe venna vastu, sest me oleme kõik unikaalsed indiviidid ja me peame üksteisele austust üles näitama. Slovakias me ametlikult nimetame teist proua härra. Ei, praegu õpilastega. Tema on, mina on Paška, mina olen Pavol ja niimoodi ka jääb. Me kutsume üksteist eesnimepidi, sest me oleme võrdsed. Ja lifeoloogia on jagatud ka erinevateks aladeks. Ja Henrietta seda ka juba mainis, see on juhusega 6 aastat tagasi, kuidas ta meetodid programmi välja töötas. Kõigepealt on tervis. Võibolla need asjad tulevad erinevas järjekorras, aga järjekord pole oluline. Oluline on see, et me kõik need valdkonnad läbime. Tervis. Mina võiksin teile öelda, et minu jaoks on tervis kõige olulisem. Ilma terviseta miski muu ei loe. Nii et me õpetame õpilastele, õpetame neile, kuidas olla vaimselt, füüsiliselt terve, kuidas lõdvestuda, kuidas saada rohkem energiat, kuidas vältida stressi, une vajalikus. Ja vahel tuleb lihtsalt pea puhtaks teha, panna asjad kõrvale. Palju tehnikaid on selleks. Me ei käi kõike läbe täna, meil ei ole selleks täna kõigeks aega. Teine asi on see selline sisemine teadus. Ja see on ka selline eneseavastus, enesest teadlik olek. Ja see sisemine teadmine, teadus, ma tean, millised on mu tugevused, millised on nõrkused, milles ma olen hea, millised on minu väärtused. Me täna räägime väärtustest veel. Ja edasi karjäär. Loomulikult me tunneme üksteist, me tunneme ennast. See on see alus, kuidas me saame edasi kasvada. Ja kuidas me saame leida seda, mis meie jaoks on hea, mis on meie unustused, töö või ettevõte. Mida me tahame teha? See on karjäär. Aga me ei tööta ja ela maailmas, mis keskendub ainult meile. Meie ümber on teised inimesed, me peame koos töötama. Ja siit tulevadki suhted. Kuidas suhteid parandada, kuidas neid juhtida, omavahelisi suhteid. Ja teisme eas suhted vanematega, boyfriendid, girlfriendid, õpetajad, vennadvõed ja edasi. Aga enne kõige, meil on ka harjutused. Lihtsalt teooria nüüd. Millele me keskendume? Väga põgus teooria ja alati peab olema üks harjutus ka, mis on praktiline. Seda saab võtta kaasa nii-öelda enda ellu. Ja üks sisemise teaduse harjutus, selle näitab ette kolleeg Barbara. Nii nagu Pavel ütles, siis need väärtused. Kõigepealt me püüame noortele selgitada, millega tegu ja miks see nende jaoks hea on ja nende elu jaoks. Väärtustega selgitame, mis need on, mingisugune järjestus, mis näiteks top 3 väärtust ja siis mõned, mis ei ole võibolla nii olulised. See aitab, et kui teil on mingisugune probleem või tunnetate, et ei tea, kuidas pidi otsustada. Eks siis te pea siis teiste poole pöörduma, kuna teil on vastus juba enese sees olemas. Näiteks me püüame selgitada, et kui sa ei tea oma väärtusi, sinu, sa väärtustad põnevat elu, sa tahad välismaal õppida, nüüd sa pöördud oma vanemate poole, õe venna poole, võiks kõikele poole ja see inimene, temal on kõige olulisem perekond näiteks. Ja tema ütleb, et jah, ütled, et mul on võimalus minna välismaale õppima, see on väga põnev elu, ma tahaksin seda kogeda. Ja siis see teine inimene ütleb, et aga ole kodus, millest sa ometigi räägid, et kui,
ma ju tahan, et sa looksid oma pere, et sul oleksid oma lapsed. Ja siis tekibki mõte, et noh, võibolla tõesti peaksin koju jääma ja nii-öelda ema sõna kuulama, sest tal on ju õigus. Aga siis me ütleme, et kui sa tead oma väärtusi või mida sa väärtustad, sa tead, tahad elada põnevalt elu, see on sinu ajaks väärtuslik, siis see on see, mida sina tahad. Ära kuule seda, mida sinu ema tahab. Et kui sa nüüd tead, et emal on teised asjad tähtsamad, seda tahab ema, aga seda tahan mina. Siis ma ei pea võibolla küsima, võibolla pean, aga ma lihtsalt tean, et tema arvamus on tema arvamus. Ja selline tegevus teie jaoks on nüüd. Siin on nüüd kaks tulpa väärtusi, ühel pool siis inglise keeles, teisel pool eesti keeles. Ja valige siit kolm väärtust, mis teie jaoks on kõige olulisemad ja siis kolm, mis on vähema olulisusega. Kui teil on paper, siis märkige need üles, anname teile kolm minutit aega seda teha. Yeah, no, they will just write it down. Yeah. I can write it down too. Okay, so our kas juba kirjutate? Kui on valmis, tõstke käsi laudade kaupa, palun. Kas on veel, kellel on aega vaja, üks minut rohkem? Jätkame. Väärtused. Alustame ise kõigepealt. Kui ma võtaksin kolm kõige olulisemat, võtaksin sõbrad, siis sisemine harmoonia ja kommunikatsioon ja sotsiaalne tunnustus. Vabadus on minu jaoks kõige olulisem. See annab mulle võimaluse otsustada järgmised eneseväärikus ja milline on saavutustunne ja millised on siis need vähem olulised, ongi sotsiaalne tunnustus ja võrdõiguslikkus
ja mugav elu. Kes ühineb meie valikuga? Millised on teie kolm kõige olulisemat? Alati me ütleme noortele, et ükskõik, mida te valite ja mida te kirja panete, kõik teie valikud on õiged. Siin ei ole õige või vale. Kõik on olulised, mida te ütlete. Ja loomulikult alati rõhutame ka seda, et kõik on õige, mida te välja tulete, sest inimesed on erinevad ja kõik vastused on aksepteeritavad. Vabadus, sõprus ja pere. Ja siis on see ilumaailm ja mugav elu. Veel, kes tahab jagada, kes on järgmine. Ärge kõik korraga käsi tõstke nüüd, aga vaatame järjepanu. Kõige olulisem huvitav elu. Õnn ja vabadus. Ja mis ei ole eriti oluline, see on siis ilumaailm. Raske neid ebaolulise valida. Ei teagi, mida rohkem öelda. Ja kui on näiteks üks ainult, see on ka täiesti aksept. Minu jaoks on esimene sisemine harmoonia. See on siis, kui see tasakaal on mul seesmiselt olemas, ma saan kõigega elus hakkama. Vabadus on järgmine ja turvatunne. Selles mõttes, et ma tean, et minu pere ja minu rahaline majanduslik olukord on piisavalt stabiilne. Ja näiteks sotsiaalne tunnustus on vähem oluline, rohkem ma ei oska välja tuua. Ja see sisemine tasakaal särab läbi juba nende valikute põhjal. Õnn on oluline, kõige olulisem. Eneseväärikus. Ja mugav elu on vähe oluline, ilumaailm. Ja see on kõik. Aitäh praegu. Ja aitäh kõigil neile, kes jagasid meie oma seisukohti. Ja siin on üsna niisugused sarnased väärtused, nii top kui ka vähem olulised. Ja loomulikult inimesed on kõik erinevad. Kõik vastused on head. Iga üks on unikaalne erakordselt. Ja loomulikult väärtused aitavad meil otsustada ja eriti noortel inimestel on väga tähtis teada, millised on nende põhiväärtused, millele põhjal nad oma otsused langetavad. Minu jaoks vabadus on üle kõige. Kui mul ei ole vabadust, siis mul ei ole mitte midagi. Ja see aitab mul otsustada, millist tööd ma tahaksin või millist oma ettevõtlust ma arutan. Vabadus annab mulle sellised valikud, mida ma õigeks pean. Ja aga kui minu ettevõtte ei lähe hästi teatud aja jooksul, siis on see minu isiklik niisugune puudus või nõrkus. Ja järgmine valdkond me mainisime, et on neli põhivaldkonda. Nüüd olen karjäär. Mida ma väga oluliseks pean oma elu jooksul 32 aastane olen, mis on kõige olulisem, mida ma avastasin. Suhetes, töö, karjääri, ettevõtluse, äritegevuse on konsulteerimine. Konsultatsioon, see on tagasiside andmine on kõige olulisem konsulteerimine.
adaptatsiooni valdkonnas. See on konstruktiivne tagasiside. See aitab, näitab lugupidamist teiste inimeste vastu. Igaüks on võimeline kritiseerima. Meil kõigil on ju olemas, mida, mis meile ei meeldi. Ja me saame isegi öelda näiteks kellegi käitumises midagi ebameeldivat, siis see näiteks haavab meid. Me ei hinda seda, kuid teiselt poolt vaadatuna. See annab meile ka niisuguse tunnustuse, et me oleme tugevad, suured, et me saame aidata ka seda teist inimest, et konstruktiivse lähenemisega me saame pakkuda ka abi teisele inimesele. Üks asi, mida me veel õpetame, on see SBI, see on situatsiooni käitumise mõju. See on akronüüm, mida me kasutame. Ja see meetod, see on kolmest sammus, see on siis kõigepealt on käitumine, siis on mõju ja võimalus on viimane. See käitumine, mis toimus, see kirjeldus, kirjeldage seda olukorda, seda ärge otsustage inimese üle, otsustage teo üle, mida te tegite, mis sellise teo mõju on, mida see tähendab see mõju. Ma tunnen, mida mina tunnen selle mõju all. Mida see teise inimese tegu tähendas teile, kuidas ta pani, millist tunnet ta tekitaks. Ja keegi ei saagi seda öelda, et inimese teod ei mõjuta mingil määral. Ja kolmas selle tunde järel on võimalus. See tähendab saades tagasisidet, andes teisele konstruktiivset tagasisidet, anname võimaluse parandada meie suhteid või käitumist. Õpilased tavaliselt kasutavad seda otse kohe tagasisidet, mida me ütleme, või nähvatakse midagi, see tegelikult ei anna eriti palju. Ja ei anna ka näiteks kiusamise puhul või kiusataval mingisugust tulemast. Me saame ka igapäevases elus, oma eraelus arutada seda ja tunnetada, mis on meie eraelus konkreetselt, kui on näiteks ülemuse ja alluva vaheline olukord. Ja, aga igakord me hindame seda tagasisidet, alati ei saa seda muidugi, kuid konstruktiivsest tagasidest on kõige rohkem kasu. Toome veel ühe näite. Noorte inimeste omavahelises suhtemises. Meie riigis, ma ei tea, kas Eestis ka samamoodi, aga umbes vähemalt 50% abieludest lahutatakse. Ja üks oluline põhjus on selles, et inimesed ei oska abieludes ka suhelda omavahel. Ja ka ütlen, et kõik minu tüdruksõbrad olid suurepärased inimesed. Ma armastasin neid ja austan neid ja õppisin ka üsna palju sellest. Aga just kommunikatsioon suhtlemine oli see nõrk külg, mis ei õnnestunud meid. Või. Ja loomulikult suhtlemine on iga suhte alus. Näiteks veel, te olete õpilane ja teie vanemad on lahutatud. Ja et keegi, näiteks üks nende vanematest tulevad teie spordiüritusele või nedasi. Ja mis on see tavaline stsenaarium, millega, mis toimub? Te ütlete, et sa oled nii loll, sai sulle, ma ei meeldi sulle, sai hooli minust on tavaliselt. Aga mida ema ütleb siis tavaliselt selle juba? Jah, sa oled õige, sul on õigus. See on väga loll olukord praegu. Või näiteks süüdistab isa selles mõttes, kellega ta on lahutanud. Aga mina tahan, et nende omavaheline suhe paraneks, sellepärast, et kui me ise teeme midagi valesti, siis on siin niisugune küllaltki aksepteeritav põhjus selleks. Ja et mõista suhtlusest probleeme ja anda tagasisidet, siis saavad ka noored inimesed teisiti käituda. Näiteks see. Et sa otsustasid minu jalgpalli mängule tulla vaatama, aga ma ei leidnud, et sa
sa ei naerud minuga kaasa, ei tunnetanud mind. Ja, aga ei, sa ei tulnud. Järelikult võib-olla midagi juhtus, aga ma küsi. Aga ja ütle mulle, helista mulle ennem, kui midagi tuli vahele ja sa ei saa tulla minu jalgpallivõistlusele. Et siin on ju erinevus olemas, kas lihtsalt nii sama jäädakse ära või harjutakse, teavitatakse ette. Ja ma olen täiesti kindel, et te kõik oskate tagasi seda tanma, aga teeme ühe praktilise harjutuse läbi nüüd selle malli järgi, kuidas noorte suhtlusvead meie riigis toimuvad. Näiteks, kes on tavaliselt ülemus suhtes? Sõnaga, kui ma olen oma enda ülemus, siis ma saan ise ennast töölt lahti lasta või midagi taolist. Aga kes teist on ülemuse positsioonis? Kas teil on palju tööd teha? Jah, ikka, aegajalt. Ja kujutage ette, et teil on tohutult palju tööd ja teie ülemus tuleb teie juurde. Ja ütleb, et jäta see, tee järgmist asja. Ja ütleb, et ei saa teha, aga paari päeva pärast on ta jälle siin. Sa ei ole hakkama saanud sellega, mis ma käskisin. Kujutage sellist olukorda ette ja kujutage, et see ise olete osaline sellises olukorras. Ja siin saab tegelikult paaris praktilist harjutust teha, kas te saate A ja B koostööd teha. Moodustage paarid, üks on teist ülemus ja teine on alluv, nii et üritage siis selle meetodi järgi üksteisega suhelda, teil on 3 minutit seda teha. Öelge, vaadake, millise reaktsiooni te saate.
Olete valmis? Jagame nüüd tulemusi. Malta kolleegid on nõus jagama oma vestluse tulemust. Palun kuulakem. Ma ei tea, kas ma õigesti oskan seda vaadata, aga see reflektsioon, mida me arutasime lõpus, on kõigepealt seda laadi, et üsna tihti on raske anda tagasi sidet sellepärast, et ei tea täpselt, kuidas see vastaspool seda tagasi sidet vastu võtab. Ja siin võidakse ka olla, võib olla niisugune negatiivne tulemus sellest, aga kui teha seda õigesti ja minu arvates on see niisugune oskus, mida saab õppida. Selleks, et saavutada positiivne õhkkond ja tulemus. Ja kindlasti on see lihtsalt see vastamise viis, et see oleks lugupidav, see on kõige olulisem see stiil. Ja teiseks on väga oluline, et sa räägid oma tunnetest. Et ma olen häiritud sellest, et sa andsid mulle palju tööd, aga ei annud mulle aja raame, mis oleksid reaalselt võimaldanud mul seda teha. Seega, kui lisad oma tunnete see momenti siia, siis on see hoopis teist laadi. See annab teisel inimesel olukorda paremini mõista, kui oma tunnetest räägid ja kindlasti peaks olema niisugune win-win olukord, kus mõlemad võidavad ja nii ülemusele, et ta saaks mõista siis oma alluvat ja ka alluv saaks võib-olla panna ülemuse mõtlema selle peale. Ja ühesõnaga tagasiside andmisel kasutada oma kirjeldama tunnet, sest kui sa esitad mingit fakte, ei saanud hakkama, ei, et see on nagu vabandus, kuidas ma tunnen, et igal ühel on õigus oma tunda nii, nagu ta tunnebki, siin ei saa kuidagi nagu käskida. Aitäh selle seisukoha eest. Jagamine on väga oluline komponent elukvaliteedi raamistikus. Kui me oleme arutanud midagi, siis näiteks on ühes grupis 4-5 inimest või 30 inimest last klassis, siis me saame ka selles suuremas kollektiivis arutada neid küsimusi. See tagasiside, mida harjutuse läbitegemise järel saab, on oluline. Seega anda tõhusat tagasisidet ja aitab palju suhteid parandada. Näiteks minu endine tüdruksõber, me arutasime, et kuidas me paneme pesu kuivama pesumasinast. Aga kui keegi tuleb mulle minu juurde ütleb, et sa panid, riputasid märja pesu üles selliselt, mis võtab palju aega kuivamiseks. Ja siis ma pean süüdistanise ennast, see tekitab nagu viha ja niisugust negatiivset tunnetat, et mis teeb haiget lausa. Ja järgmine kord, kui sa ütled, kritiseerid midagi või ütled, et ja näitad ette, kuidas on, mis oleks parem lahendus, sõna ka
siis näidates positiivset tulemust või töövõtet, on ju palju parem. Need on niisugused väga väikesed asjad. Ja tavaliselt ka abielulahutused ja suhte katki minemised algavad väikestest asjadest. Ja nüüd kodutöö või kodused ülesanded. Loomulikult kellegi ei meeldi see sõna juba kodutöö. Sellepärast me ütleme niisugused personaalsed väljakutsed. Sõnaga anname teile ülesande niisugus isiklü. Minu tegevus on järgmine. Väärtuste kohta. Ja teie mõtlete oma väärtuste kohta. Millised on teie enda isiksed valikud ja rääkige oma naabritega, millised on partneritega, oma lastega, ükskõik, kes on teile lähedaseks inimeseks ja te räägite oma ju väärtustest. See on loomulikult oluline, et kui sa tead teise inimese väärtushierarhiad, siis on palju lihtsam soovitada ka midagi, mitte ise enda väärtuste põhiselt, vaid sinu vestluspartneri väärtuste põhiselt. Ja nüüd teeme veel ühe harjutuse niisuguse tagasisidega kohta. Proovige oma laudadega, kui midagi juhtub ja üritage, millise stiiliga, millise sõnastusega saate, millise tulemuse vastuse. Te saate ju kujutada ette, et te suhtlete kolleegidega või õpilastega ja mis annab teile positiivse tulemuse. See on midagi niisugust, mis annab teile niisuguse uue lähenemisnurga meie lifeology meetodile. Kuidas see on struktureeritud, millise struktuuriga on meie meetod ja millised on need harjutused, millega me üritame erinevaid tulemusi saada. Siin on erinevad harjutused, mida me kasutame pedagoogilise, psühholoogilise, sotsioloogilise meetodeid ja loomulikult on siin erinevad niisugused töövõtted, argumentatsioon, improvisatsioon, ajurinnakud ja anname nendele erimised. Ja samuti need kõik need tegevused on olulised selleks, et see sama lifeology meetod on elujõuline. Ja igal tunnil on oma teema ja struktuur ja esimene oleks näiteks legend või lugu. Teine on niisugune lühike selgitus. Selgitame, mis on teema oluline, millised on seosed teiste aladega ja milline see teadmine siin on, kuidas seda saab kasutada oma elu teistes tegevustes. Näiteks ja see järel toimub siis arutelu ja tulemuste jagamine. Siin, nagu te näete, siin on nagu ringis istumine. Me näeme üksteise nägusid ja loomulikult see on vaba tahtlik, mida inimene või osaleja jagab teistega. Ja viimaseks ongi siis niisugune isiklik väljakutse. Ja järgmise tunni ajal küsime, kuidas see protsess mõjus teile, kas te tegite selle läbi ja kui ei teinud ka, võib-olla siis järgmine kord saate sellega hakkama ja mida te tundsite selle tegemise ajal ja kui te sellega valmis saate, see ka siis on niisugune kokkuvõtete tegemine. Ja iga meie tund on samalaadselt üles ehitatud. Näiteks ja siin peaks olema ka konkreetselt, et siin mõttetööd on vähem, sest lastele meeldib ju tegutseda. Ja see lifeology meetod töötab nii meie jaoks kui ka õpilaste jaoks. Siin on keskendumine, fookus ja kui neid harjutusi teha nii nagu on ette nähtud, see annab väga head tulemust. Üks õpilane, kes osales meil, oli 15-aastane Emma tüdruk.
juba varasest noorusest tegelikult joonistas igasuguseid veresede ja igasuguseid seguseid hulle nägusid. See tundus, et see on kuidagi liiga niisugune hukatuslik. Ja me tahtsime öelda, et kuidas teda sealt välja tuua. Nüüd on 20 aastas ja ikka joonistab neid monstrumeid. Ja see viimane, mida ta joonistas, oli ka näiteks 16-aastasel me valmistasime teda ette mentoriks. Ja see on tema pilt temast, mida me nimetame, minu unistus. Ja nende joonistuste taustal või põhjal kutsusime ta intervjuule ja teda intervjueeris üks Ameerika Ühendriikide college, mis kasutas tegelikult, minu nimi on Emma. Ma olen 20-aastane, olen Slovakkiast pärit ja olen Ameerika Ühendriikides. Ja ma olen praegu, olen alati kunstikuks tahtnud saada. Ja loomulikult ka meelelahutuse tööstuse jaoks. Ja olen ka koolitust läbi teinud. Ja 2 aastat tagasi olin konkreetse meetodi koolitusel osale ja õppisin niisuguseid sotsiaalseid oskusi. Ja minu arvates, et see meetod on üks kasulik mitte ainult Slovakkia koolides, vaid ka teistes riikides, sellepärast, et see aitas minul avaneda ja nüüd olen jõudnudki Ameerika Ühendriikidesse edasi õppima ja ma leian, et see sama meetod, lifeology klassid ja õpetusmetoodika on aidanud minul ennast realiseerida. This is one of the students. Yeah. Tema on üks õpilasi, kes on väga palju saavutanud lifeology, on hea ka nende inimeste jaoks, kes seda õpetavad. Õppimise protsessis on väga palju etappe minu jaoks ja paljude inimeste jaoks see kõige olulisem on see etapp, et kui me õpime kõige rohkem, kui me õpetame teisi. Ja see on ka see, mida Barbara on tänu lifeologile õppinud. Kõik võid räägin teile, miks. Mul olid teatud probleemid minevikus, tõesti pikk lugu on see, aga see murdepunkt minu elus oli siis, kui ma olin keskkoolis ja mul oli igasugused kooliprobleeme, perekonnas probleeme ja ma murdsin oma südame. Nii et ja siis kõik hakkas kuidagi kokku kokkuma. Mitte ainult üks asi, vaid kõik kukkus kokku ja ma mäletan, et ma olin voodis pikali ja oli tõesti keeruline ja kõik need asjad viisid mind depressiooni. Võibolla ei olnud suur, võibolla oli väike depressioon, ma ei tea, aga minu jaoks oli tegemist suure probleemiga ja ma hakkasin mõtlema ka sellele, et kuidas ennast ära tappa. Ja kui on väga raske ja ma tean, et sellisel hetkel midagi on minuga toimumas, aga ma ei tea, mis täpsemalt on lahti. Aga siis hakkasin mõtlema, et kas ma peaksin rohtu võtma või sillalt ära hüppama. Ja mõtlesin, et mis on mu lahendus. Nutsin kogu öö. Ja, aga ma ei tea, kuidas ei oska seda seletada. Aga miski käis mu peast läbi. Kas sa oled hull peast? Kuidas sa saad endale mingit tabletti sisse süüa või siis sillalt alla hüpata? Seda sa ei tee. Sellised mõtted hakkasid mul peas ringi keerlema. Ja see oli ka selline murdepunkt. Ja pärast sain kokku Henrietaga ja hakkasin osalema lifeology programmis ja hakkasin enda kallal tööd tegema. Minu vanad on lahus, aga ma hakkasin suhtlema oma isaga, siis tegelesin enesearenguga ja isa hakkas mind ka motiveerima ja aitas mind väga palju koos kasuemaga. Nii et
siin on, mul olid ka muud rahvusvahelised programmid ja õppisin väga palju ja meil oli väga palju mentorikoolitusi. Näeme pärast ka videod selle kohta ja see õpetas mulle väga palju asju. Näiteks toon välja paar asja, suhtlemine, kommunikatsioon. Aasta tagasi ma ei suutnud püsti tõusta inimeste ees ja paljude ees kõneleda, rääkida. Ja ka näiteks õpilaste ees esinemine või niimoodi mugavussoonist välja tulemine oli keeruline. Aga meil oli selline videotreening, mis aitas toime tulla sellega. Võin palju rohkem näite tulla, aga kõik viis selleni. Need kaks pilti on minu esimesest sellisest koolitusseansist. Olime ühes projektis, rahvusvahelises projektis koos ja ka lifeologia oli seal ja erinevad harjutused. Ma modereerisin seda sündmust. Henrietta valmistas mulle selle kõne ette, see oli minu esimene suurem kõne inimeste eest. Aga ta kuidagi sisestas mulle rahu ja enesekindlust. Et kuidas ikkagi vastu pidada. Nii et seda ma kõike õppisin sellest programmist. Ja hakkasin ka reisima rohkem, kuna me hakkasime mööda Slovakiat ringi sõitma. Käisime ka Belgias, Itaalias ja paljudes teistes riikides. Prahas olime seoses Erasmus Plus kursusega. Ja hakkasin tegelema ka vabatahtlikega ja palju, palju muid asju. Aga suurepärast inimestega sain kokku ja minu inimese keelgi paranes. Ja kuidas see lifeology on mulle kasuks tunnud? Nüüd üks pilt. See räägib kogu loo. Võtab kokku pika loo. See on Barcelona kuulsal staadionil. Ja tänu lifeologile suudan defineerida need asju, mida ma tahan teha ja saavutada enne surma. Möödunud aastal veetsin 5 nädalat oma tüdruksõbraga Barcelonas ja see oli minu jaoks suur saavutus. Minu unistus täitus sellepärast, et ma tahtsin pikemat aega välismaal elada. Ma tahtsin külistada Barcelonat, ma tahtsin ka jalgpallivõistlust jälgida ja ma tahtsin näha seda tippliiga meeskonda. Ja käisime mitmel jalgpallimatšil, tahtsin õppida ka hispaania keelt. Aga kui ma nüüd Barcelonasse 5 nädalaks läksin, siis see on küll olnudki kulukas, ja, aga annab ikkagi motivatsiooni sulle natukene ka keelt õppida. Ja tänu lifeologile ma taipasin, et kõige olulisem minu jaoks on see, et ma lõpetasin oma eelmise suhte, aga see kuidagi jäi lahti. Minu eelmine tüdruksõber oli ka tore, aga nüüd leidsin elukaaslase ja ma armastan teda tõesti, ma tahan tema ka abielluda. Ja seda tõi minu jaoks lifeology, need harjutused, mida ma tegin läbi koolitustel, see tekitas minust aru saama minust endast, et ma ajan oma asja, ajan oma rida ja see aitas mul ka mõista, et see on see, mida ma tahan kogu oma elu teha. See äri annab mulle vabaduse minna kuskile 5 nädalaks. Kui ma töötaksin seal korporatsioonis, siis ma ei saaks 5 nädalaks niimoodi ära kaduda. Nüüd lühidalt öeldes, see muutis mu elu mentorina, inimesena ja elukaaslasena. Me ei muuda mitte ainult noorukite ja enda elu. Meil on sihtgruppid inimesed, kes on kuulnud lifeologist uudistest või oma vanematelt ja siis pakume ka koolituse. Siin on nüüd haridusnõunikele koolitus, siis olen ka siin isadele koolitustega teinud. Ja isa või ema pöördub meie poole näiteks. Ja kas ma saaksin lifeology tunnis osaleda, mulle see nii väga meeldiv. Ja siis tütar või poeg ütleb, et ei, mitte mingil juhul. Ja siin on nüüd noorsootöötajate koolitus, eks siis inimesed, kes töötavad noortega kooliväliselt.
Ja kui te leiate, et see elu mentorina on tore, siis näitan teile järgmise video veel. Breathing, it's clear to see the time hasn't changed a thing. It's very deep inside me, but I feel there's something you should know. I will never forget you. You will always be by my side. From the day that I met you, I knew that I would love you till the day I die. And I will never want much more. And in my heart, it was in Slovak, but video oli küll slovaki keelsete tekstidega, aga selle video tegime 3-4 aastat tagasi ühel koolitusel ja Henrietta valmistas et mine kellegi juurde, ütle talle midagi head, abista teda või tee midagi, mille kohta sa arvad, et sulle öeldakse ei. No, näiteks poisid läksid ja küsisid tüdrukute mobiiltelefonid ja üllatus, nad saidki. Ja said preemiaks veel 3 kallistust. Ja tõesti inimesed kuidagi tulid oma mugavussoonist välja, tõesti tore oli. Ja olime ühe nädalavahetuse Henrietta kodus ja siis saime ka veel sertifikaadid ja ja see oligi see, mida tahtsime ütleda enne, kui me lahkume, enne kui me head aega ütleme. Ja mitte takso nüüd hakkaks kohe minema. Me jääme siia ka vestluseks järgmiselt 5-10 minutit ja siis me peame minema. Ja kui te olete huvitatud, kui teile meeldis see sessioon ja kui teile meeldib see programm, siis ma usun, et Maltas on ka midagi sarnast teoksel selline ring, mida me ka teeme ja see teenused siis toimib. Kui te tahate olla meeskonna mentorid, siis me koolitame inimesi. Kui te tahate Lifeology tuua oma maale, olgu see siis Eesti, Malta, Austria või ükskõik mis riik, siis me oleme valmis. Me oleme testinud seda programmi Slovakias 5 aastat. See tõesti toimib ja kui teie seda tahate, siis andke meile teada. Siin on kontaktid. Tehke sellest pilt või te saate nii kui nii ettekande. Kui olete huvitatud, siis olme valmis selgitama. Kui on teil küsimusi, siis küsige praegu. Ja kui ei ole, siis jäägegi vaid. Aga jah, pöörduge meie poole, kas siis meili teel ja küsige, mis teid huvitab. Suur tänu! Nii, meie aeg on küll natuke piiratud, aga tõesti oli nii põnev, ei tahtnud vahele segada. See on mõni küsimus praegu. 9 on aega, esimene käsi saab. Okay. Minu küsimus on see, et kui te nende noorte gruppidega kohtute, kui pikad need sessioonid on ja mitu korda te tavaliselt kohtute ning kes selle eest maksab? Good. Ja alguses oli see vabatahtliku tasandil, sellepärast, et me ei olnud midagi katsetanud ega testinud ja nii edasi. Ja me olime lihtsalt võimaluse eest tänulikud, et me saaksime seda üldse praktiseerida ja tutvustada. Aga kui kaua kestab üks sessioon? 45 minutit on koolitunni pikkus ja seega me võtsime näiteks iga tunni kohta ühe teema ja keskendusime sellele teemale. Ja alati oli siis ka paar praktilist harjutust selleks, et koolit õppida vastavaid oskusi, mida saab elu jooksul kasutada. Ja alguses oli siis vabatahtlik ja nüüd on koolid maksavad sellest 45 minutit kestab. Ja need
tunnid on planeeritud terve kooli aasta jooksul toimuma. Iga nädal tund. Näiteks üks või kaks klassi ühes koolis. Ja, aitäh! Ja meie ülesanne siis juba teile tuttav ka eelnevatest töötubadest, et me siis igast kogemusest proovime siis nii-öelda välja pigistada ka selle essentsi või need mõtted või inspiratsioonid, mida siis nii-öelda Eesti karjääriteenuste kogukonnal oleks kaasa noppida. Ja selleks siis ma ikkagi annaks laudadele võib-olla paar hetke, et mõelda, mida on sellist, mida siit üles noppida ja siis paarist lauast siis koguks need mõtted ka kirja siis kõigi teistega. Nii et arutage natukene ja siis kiiremad, julgemad saavad mõtted avaldada. Add something more? If you have feedback for us, yeah? You can use the method to give feedback to us. Sõnaga, te saate ka meie ettekande kohta tagasisidet anda. Nii siis alustame. Palun antke märku, kellel on valmis parim idee? Ah, juba märk antud. Ikka. Palun, esimene väärt mõte. Veendunud. Meie mõtlesime, et üle hästi oleks või võtta selline süsteemsus jälle.
et selline grupp, mis saab järjepidevalt koos töötada, sest see, mis seal praegu toimus või need näited, loomulikult ei saa olla nii, et me hüppame kuskile sisse, siis te inimesed hakkavad kohe ennast avama ja jagama, et see ikkagi nõuab sellist järjepidevust ja sissetöötamist. Ja teine, mida saab meil ka kohe rakendada, aga ma kuidagi tahaks, et see oleks nagu loomulik see, et kui me nõustajatena läheme kooli, siis me saame normaalse ruumi, normaalse suurusega gruppi ja kooli lauad ära tõsta, et ei oleks koolitund, vaid saaks teha normaalselt gruppitööd, et see on selline kättesaadav, ma arvan, meil. Mm-hmm. Nii, teie lauast mõni mõte. Me läksime väga suurelt, hakkasime unistama, et see on super ju, mida nad teevad ja tegelikult vajavad seda juba ju nagu lasteaialapsed ka ja lapsed vajavad sellised oskuseid, kuidas vabaneda hirmust, kuidas suhelda oma vahel, et ei tekiks konflikte, et ma saaksin ennast vabalt väljendada ja unistus oleks, et meie kasvatajad ja õpetajad saaksid vastavalt sellist suuremat, laiapõhjalisemat, paremat koolitust, et nad saaksid toetada ja ise niivisi juba õpetamise käigus juba lastele kõike seda nagu juurde anda. Et selline algatus on väga hea, aga ma kujutan ette, et see on väga ressursirohke ja kuidas seda nagu korraldada, et see kõigi nii jõuaks või see on päris keeruline. Ma ei tea. Siit nurgast tuleb alati häid mõtteid. Ja eks need märksõnad on ju siin juba läbi käinud, et selline süsteemsus ja järjepidev lähenemine, hästi läbimõeldud sisuga, et loomulikult sellel saab olla tulemus. Et eile ju tuli ka välja, et kui üks kord käia nõustamas üheksandiku näiteks, et see ei anna nii pikaajalist efekti kui kindlasti mitte. Süsteemsus, läbimõeldus, järjepidevus. Aitäh teile ja minul tekis juhke tunne, et mina olen kunagi töödanud noorsootööorganisatsioonis ja juba eile tekis mul suhke küsimus, kui siin meie haridusministeeriumi esindaja rääkis nii karjäärinõustamisest, kui siis rääkis ka noorsootööst, et tegelikult neid linke ja neid nagu suhkseid seoseid, ma ei tea, kui palju on ära kasutatud, et võibolla oleks meil seda õppida, sest see asi, mis ma siin nägin, oli väga see, mis noorsootöö teeb hästi suures osas. Võibolla mitte nii läbi mõeldult ja et kuidas saaksid karjääri nõustajad nagu läbi noorsootöö võibolla jõuda nagu järjepidavamalt. Mitte ei oleks see, et üks kord koolis tädi käis, vaid see karjääri nõustamine nagu oleks üksem järjepidevam. Aitäh! Teil mõni mõte? Sel juhul on selleks korraks kõik. Aitäh. Et tuletan veel meelde, et teil on oma õpipäevik, mida te loodetavasti olete kasutanud. Et nüüd hakkabki suuvalt üle minema ka selleks suuremaks kokkuvõtteks, aga jõuate veel nii-öelda oma selle töörühma või siin osalemise mõtted nii-öelda kirja panna täiendavalt, et mida siis head sellest praktikast üles noppida. Jah, see oli selle värskelt loodud õpipäeviku nagu üks mõte, et see kõik on õppimine meil endale, et need targad mõtted saaksid kirja ja kinnistatud ja töösse, igapäeva töösse kaasa võtta. Aga nüüd meil on aega 15 minutit natuke sirutada ja siis palun kõiki tagasi tulla siia suurde saali, et veel need kaks päeva kokku võtta ja üksteist kallistada ja tänada ja siis koju minna. Aitäh!